semua, sekarang kita akan ganti ban karena kemarin ban utamanya bocor. Kemarin ban utama kita bocor, kena plat. Jadi ini nggak bisa ditambal. Kita ganti bannya. Ayo kita jalan langsung ke tempat ban ya. Siap. Mau diganti. Teman-teman, kita sekarang sedang di perjalanan menuju tempat penggantian ban. Jadi mobil yang saya kendarai ini adalah mobil operasional kantor yang diamanahkan atau yang harus saya jaga. Jadi ini mobil sebenarnya mobil rental, kantor rental ke jasa rental. Nah, karena rental itu semuanya udah paket all in, semua part diganti, itu sama rental, tanggung jawabnya rental. Nanti kita sedang perjalanan ke arah Lipo Cikarang. Tempatnya kayak gimana nanti kita lihat. Oke, kurang lebih sekarang kita ada di Jababeka langsung saja. Nah, ini keadaan Jababeka. Itu Stadion Wibawa Mukti. Oke, terima kasih semua. Nanti kalau udah sampai di tempat penggantian ban, kita videokan lagi. Oke, terima kasih. Ya, jadi ini ban udah hampir 1 tahun lebih ya, hampir 50.000 km jalannya. Ini kita ini nih. Oke, sekarang kita mau masuk untuk ganti ban. Oke, kita turun nanti sama tim yang bannya akan dikerjain. Ini Mas, jadi ini ban baru, mereknya mana nih? Dunlop NASF. Oke, ada baru, nanti kita jelasin di. Oke teman-teman semua, alhamdulillah kita udah selesai ganti ban hari ini. Nah, buat teman-teman, itu ban yang tadi kita ganti, kalau pakai uang sendiri itu kurang lebih 670.000. Nah, karena kita pakai mobil rental dan ini mobil kantor, jadi kita nggak mengeluarkan biaya gitu. Buat teman-teman sendiri, barangkali ada yang tanya, enak gak sih pakai mobil rental? Atau kenapa kantor mesti rental gitu kan, mobilnya nggak beli sendiri atau gimana? Silahkan tulis di komen, nanti kita akan bahas kalau memang banyak yang komen. Oke? Terima kasih banyak semua. Sukses terus untuk kalian semua yang lagi kerja, yang lagi usaha. Pokoknya semangat terus. Semoga kita semua nih sukses. Dan yang belum dapat penghasilan sama sekali dan belum dapat kerjaan, semangat. Insya Allah kalian semua bisa. Yang penting kita semua usaha ya. Oke, terima kasih. Sampai jumpa.